Saluton ĉiujn, vi, Dio, kaj hodiaŭ nokte mi ne scias pri kio mi volas paroli, ĉar vere nenio okazis ĉi tie en Sidnejo, en mia vivo, en la novaĵo, en la interreto, en la movado. Feke nenio okazis, kaj por mi estis ege malfacile elekti temon pri ĉi tiu videoblogo. Do, anstataŭe, mi decidis, ke mi recitus ŝercon por vi, kaj mi aŭdis ĉi tiun ŝercon antaŭ longe, antaŭ dek jaroj, mi ne scias. Se mi tre ŝatas reciti ĝin, ĉar ĝi tre amuzas min. Do jen la ŝerco. Imagu ke antaŭ 2000 jaroj Jesuo estas sur la kruco kaj li estas krucumita kaj li staras tie tiel kaj tiam kaj vi devas memori ke la kruco estas sur la supro de monto kaj li rigardis malsupren kaj povas vidi ke Jozefo estas ĉe la subo de la monto kaj tiam Jesuo krias al Jozefo, kaj li diris: Jozefo, Jozefo, venu al mi, via sinjoro bezonas vin. Kaj Jozefo, kiu estas ĉe la subo de la monto, turniĝis kaj vidas, ke Jesuo estas sur la kruco, kaj li blekas al li: Jesuo, mi venas, via sklavo venas al mi, mi nun venas. Kaj li komencas kuri ĝis la supro de la monto, sed survoje unu el la romanaj gardistoj haltigis lin kaj diris: ne, vi ne povas iri al Jesuo. Se vi irus tien, mi dehakos unu el viaj kruroj. Kaj Jozefo, kiu estas tre lojala, diris: vi ne povas haltigi min. Jesuo vokis mian nomon, mi devas iri al li. Kaj li komencis kuri ĝis la supro de la monto. Kaj kompreneble, la gardisto, kiu parolis honeste, elprenis sian glavon kaj dehakis unu el liaj kruroj. Kaj tio signifas por Jozefo, ke li ne povas kuri. Kaj li falis teren, kaj tiam post momento stariĝis kaj komencis salti ĝis la supro de la monto denove. Kaj tiam, survoje, alia gardisto diris al vi: haltu, al mi dehakos vian alian kruron. Kaj Jozefo diris: ne, vi ne povas haltigi min, mi devas iri al supro, ĉar Jesuo bezonas min. Kaj kompreneble, li denove komencis salti ĝis la supro de la monto. Kaj tiu gardisto, kiu parolas honeste, elprenis sian glavon kaj dehakis lian alian kruron. Kaj pro tio, Jozefo falis teren. Kaj nun sangis el du truoj en lia korpo multege, sed li ankoraŭ volas atingi la supron de la monto. Do li komencis nun rampi sur la tero ĝis la supro, kaj tiam denove survoje alia gardisto diris: haltu, al mi dehakos vian brakon. Jes, mi dehakos unu el viaj brakoj. Kaj Jozefo, kiu nun estas sur la tero kaj sangas multe, diris: ne, vi ne povas haltigi min, mi devas iri al Jozefo, al Jesuo, mi ne scias mian propran nomon. Kaj li daŭrigas rampi sur la tero, kaj la gardisto elprenis sian glavon kaj dehakis unu el liaj brakoj. Kaj nun sango estas ĉie. Li sangis nun el tri truoj en la korpo, sed li ankoraŭ volas atingi la supron, kaj li havas nur unu brakon, kaj li iras tiel. Ĉar li volas atingi la supron antaŭ ol li mortos, ĉu ne? Sed survoje denove alia gardisto iris al li kaj diris: haltu, al mi dehakos unu el viaj. Kaj li rimarkis, ke li nur havas unu brakon, kaj li diris: nu feke, se vi vere volas paroli al vi, bone, mi irigos vin al Jesuo nun, ĉar ŝajnas, ke ĝi estas tiel grava por li. Do li prenis lian brakon kaj komencas iri al supro de la monto. Kaj kiam ili finfine atingas la supron de la monto, Jozefo nun estas preskaŭ mortinta. Li sangis tiom multe kaj li havas nur unu brakon, kaj li rigardas supren al Jesuo kaj diris: sinjoro, kion vi bezonas? Kaj Jesuo rigardis suben al li kaj diris: Jozefo, mi povas vidi vian domon de ĉi tie. Mi tre ŝatas tiun stultan ŝercon. Pardonu min se vi estas kristano, mi ne volas ofendi vin, sed mi ŝatas la ŝercon, ĉar li estas kaculo. Do jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi vokos vian nomon.
Kai se vi ŝatis la enhavon de mia kanalo kaj vi volas helpi min kreskigi ĝin estontecen, vi povas per nur eta donaco ĉe mia Patreon paĝo. Necesas nur $1 monate por vere helpi min. Do, dankon kaj jen miaj subtenantoj.